Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 6 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, i fer propozisyon pour ki en sonm fiks i ganny peye konman reparasyon pour konpleman viktimizasyon. Sa ti pandan en miting piblik pour reviz draf polisi reparasyon. Divizyon pour dimoun aze, dimoun avek dezabilite pe envit dimoun ki annan dezabilite pour vin rod lasistans atraver en fon ki dedye pour zot. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral en prozedlwa pour etabli en nouvo komisyon ki apel Komisyon lo Lalwa Sesel. Nou vwar bann detay aprezan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in propoz en sonm fiks pour konpansasyon finansyel pour bann viktim san okenn allowance. I annan 312 ka kredib devan TRNUC ki pe rod reparasyon. Se Vis Prezidan Komite pour bann viktim, Régis Francourt, ki ti fer resorti sa pwen swivan miting piblik ki'n ganny organize par TRNUC ozordi pour fer revi bann pwen pertinan dan draf polisi reparasyon. En sonm ant 3 a 15 milyon roupi in ganny propoze konman reparasyon e sa pou depan lo kriter bann diferan ka. Msye Francourt in fer resorti ki pou depan lo gouvernman pour pran responsabilite pour bann peyman reparasyon pour bann ka ki pa'n ganny anrezistre devan Komisyon TRNUC. Ler nou'n asize konman en komite, nou'n regard sa, nou'n koz ek TRNUC, nou'n vwar ki sa bann allowance i annan en pti pe konplikasyon avek. E konplikasyon dan lesans pour administre, si ou pe al fer sa tou le mwan, etsetera. I pa ankor sanze an antye, me selman i en propozisyon e nou'n propoz sa avek odyans. E bann dimoun an deor, bann dimoun ki aletranze, zot annan one week pour zot donn zot pwennvi lo la, if it stays or if it goes. Me selman nou, nou pe rekomande that we do away with. Dan sa draft policy osi, i annan bann lalis viktimizasyon, ki pli ba sonm, ki pli o sonm? Bon, pli ba sonm, mon krwar i 3 milyon roupi. Apre pli o sonm, si mon mazin byen, i apepre 15 milyon roupi. Selman pour le moman, tan ki dimoun pa donn zot pwennvi, i pou reste koumsa. Ozordi nou ti ouver sa avek piblik an antye. Bann ki viktim, bann ki pa viktim, bann ki an faver, bann ki kont. Me en kantite dimoun pa'n turn up pour donn zot pwennvi. So, savedir nou pran li ki zot aksepte avek pwennvi ki nou, nou'n met devan. Ti annan bokou dimoun ki ti pe demande kote pou ganny larzan, lekel ki pou peye. Eski sa bann konsern ki'n fer zot fer sa rankont piblik ozordi? Non, sa rankont ti toultan la, akoz letan ou pe fer en polisi, ou bezwen annan otan konsiltasyon ki posib. E nou, sa i fer nou katriyenm konsiltasyon. Annefe, nou'n fer de avan, upstairs, ok, ti lo en pli pti scale, e de meeting. Apre nou'n fer en SMB ki ti annan en santenn dimoun, e sa i fer son katriyenm ki efektivman en mwan avan ki rapor i finalize. Bann ki'n vin devan, probableman zot a ganny zot reparasyon, me ki avek bann ki pa'n vin devan ditou? I annan en kantite dimoun ki pa'n vin devan. E sete zot swa. Akoz, si ou mazin byen, lalwa ki gid TRNUC ti pase an Septanm 2018. E ti pase unanimously par Lasanble. Ti assent par Prezidan. Apre sa, ti annan en deadline. Deadline apre ti ganny extend pour donn plis dimoun plis sans pour vin anrezistre zot ka. So, zot in ganny sa sans. Me pour en rezon ou en lot, zot in deside pa vini. Me pa vedir ki zot pa en viktim. Whether pou annan en lot format kot zot kapab ganny konpansasyon, sa pou totalman depan lo gouvernman, pou depan lo Prezidan, akoz i pou konnen pour dir i annan en kantite dimoun, en kantite viktim ankor ki pa'n vin devan TRNUC, but still, they were victims. Nou'n ganny demande kot larzan pou sorti. Alright? E i annan sizesyon ki'n ganny fer la anndan pour dir i annan bann philanthropists aletranze ki donn larzan, i annan bann fon. Nou konnen i annan bann fon, nou konnen pour dir gouvernman Ameriken i annan en fon kot i donn larzan pour sa bann ka parey. Nou konnen pour dir Scandinavia, bann Scandinavian countries, i annan en fon. Me le pwen ki nou pe fer, se ki TRNUC, anba son Act, i napa sa manda pour li al rod fon. Sa i responsabilite gouvernman. Kot gouvernman i kapab sanz sa, se ler i donn TRNUC sa successor body ki pou enplimant sa, i kapab donn zot sa pouvwar pour zot al rod fon. Rapor pankor ariv devan Prezidan, malgre ki i deza annan en lide kwa ki ladan, akoz in zwenn avek bann commissioners plizyer fwa, e dernyen fwa ti zwenn avek zot ti apepre 2 semenn pase. So, zot keep on informing him what is coming. I pa kapab en sok pour li, i pa kapab en sirpriz pour li. I konnen kwa ki pe vini. Me selman toutfwa, gouvernman pa'n zanmen dir pa pou peye. Non, gouvernman pa'n dir pa pou peye. OK, i annan bann komanter ki'n ganny fer, napa larzan, shake hand, dir sorry, move on, you know. Me selman nou, konman bann viktim, nou bezwen mindful of sa bann statement. Ou konpran? So, si nou met en pti git presyon lo gouvernman, it's OK. Koumsa, gouvernman pa zis kapab pran sa file, pran, met lo en shelf, les lapousyer akimil lo la. Non, akoz zot konnen pour dir pou annan dimoun la deor ki pou met zot anba presyon. E wi, zot pa'n dir zot pa pou peye, egalman zot pa'n dir zot pou peye, me selman parey mon dir ou, nou bezwen atann ziska ler rapor ofisyelman i ariv lo biro Prezidan. E pandan sesyon apremidi, lasal ti'n preski vid, nou ti esey ganny lopinyon bann partisipan ki ti la, me zis trwa ki ti oule eksprim zot pwennvi lo kamera. Sesyon in deroul tre byen. Kanmenm zot pa'n ganny sa kantite dimoun ki zot ti pe ekspekte, me sesyon in roul vreman, vreman byen. Tou dimoun in ganny sans demann son bann kestyon, e mwan osi mon demann de kestyon vreman pertinan ki konsern mwan, e kote gouvernman pou ganny larzan pou pey viktim. E gouvernman osi i bezwen realize pour dir i bezwen pey sa bann dimoun ki pe met bann keksoz dan medya ki zot in soufer anba gouvernman, ki zot pa'n al okenn par. Bon, gouvernman i bezwen realize pour dir si sa bann dimoun ki pe konplent pour dir zot pa'n al okenn par, zot pa'n kit pei, zot in soufer isi, gouvernman i bezwen get dan zot welfare. Mon en pe dezapwente. Par egzanp, enn bann kestyon mon ti demande yer fwa se, ki mannyer zot pou pey dimoun bann reparasyon? Ou konpran? Ki mannyer zot pou, si par egzanp dimoun ki malad, dimoun en pe pli aze pou ganny peye avan bann ki pli zenn? Zot pa'n adres sa bann keksoz. Mwan mon krwar i en pti pe annan plis laklerte pour nou pep. E en lot keksoz ankor ki mon pe dir ou, sa lalwa i pou montre nou pour dir nou pa pe viv dan lafreyer. Me mwan la mon pe war pour dir mon krwar dousman, dousman, i pou arive ankor sa bann keksoz koumsa, lalwa. I pou arive ankor sa ki pli bon, pli bon, pli bon. Komite bann viktim Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in zwenn, parey nou ti dir, avek bann viktim e osi lezot dimoun pour diskit lo sa polisi reparasyon. Dan sa rankont, bann partisipan in osi met zot bann konsern devan pour amelyor sa polisi. Sa rankont ti fer kot ICCS. Pour konmanse, bann partisipan ti swiv en video kot en zofisye Nasyon Zini lo laverite, lazistis e reparasyon ti koz lo lobligasyon Leta pour adres sa ki in apel vyolasyon drwa imen ki'n arive dan lepase. Profeser Fabienne Salvioli in dir ki anba lalwa enternasyonal, i bezwen annan en reparasyon ki konplet, sa ki enkli diferan mezir. That means measures in order to restitution, satisfaction, rehabilitation, and of course, economic compensation. Rehabilitation is to provide medical care or psychological assistance. Satisfaction is to present apologies, for instance, or to establish a monument in homage to the victims. And economic compensation is for all damage, material and immaterial ones. Is not an issue of political will, is an international duty, and the state is responsible for that. Apre sa, Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, i dir ki apre premye rankont komite bann viktim le 27 Avril sa lannen, ti annan bokou koze lo sonm ki ti pe ganny propoze pour reparasyon e osi drwa bann viktim pour ganny reparasyon. In this respect, it must be noted that it seems that victims are perceived as taking advantage for seeking appropriate redress for the violations they have suffered. But let me remind you, that redress is their right. Indeed, the Commission established the TRNUC Victims Committee because it wanted to ensure that its recommendations on reparations were guided and informed by the right holders in law to reparations, the victims. Lo son kote, Vice Chairman TRNUC, Michael Green, in azoute ki bi komisyon se ki atraver laverite i annan rekonsilyasyon. Non komisyon se laverite, rekonsilyasyon e linite nasyonal. Depi nou komansman nou'n dir ki laverite i esansyel. E mon krwar ki komisyon in delivre en kantite laverite. I swiv ki ler laverite i sorti, i annan ki kontan e i annan lot ki pa kontan. Sa se lavi. Me komisyon in touzour ensiste ki son bi prensipal se ki atraver laverite i annan rekonsilyasyon. Dezyenm mo dan non sa komisyon se rekonsilyasyon. E se la ki mon sagren i vini. I paret ki sa mo in ganny oubliye, reparasyon in pran plas, e kantite dimoun in oubliye ki komisyon in ganny etabli pour rod laverite, anmenn rekonsilyasyon e etabli linite nasyonal. Chairman Komite Viktim TRNUC, Barry Lane, ti fer en prezantasyon kot i ti koz lo listwar Sesel, koudeta, e ki savedir reparasyon. So what is reparation? Take into account everything that everybody have told us. We were responsible, we were not responsible. At the end of the day, we have come to the stage where we have to consider reparation. To me, just saying sorry is not enough. You've taken my land, say sorry, give me back my land. Answit, lasal ti ouver pour lodyans kapab rakont zot leksperyans e met zot konsern devan. Depi le 18 Zen 1993 ziska le 25 Oktob 2020. Antye sa Trwazyenm Repiblik anba SPPF, zot in pini mwan. Akoz 11 san triko Parti Seselwa pour demokrasi dan Sesel, dan mon pei. Mwan mon le ganny peye mon later, sa ki sa madanm, sa panel i dir, konbyen pou pey nou, mon pe al ek sa panel mwan. Sa panel commissioners, zot a deside ki annan pou donn mwan, mon trwa biznes, mon kat biznes ki zot in fer fermen, ki mon'n perdi mon mari, e mon later ki zot in pran. Nou tou ki la, bann ki ti travay sa bann letan, i ti nou larzan ki ti ganny servi, ki ti donn sa bann perpetrators pour al touy nou frer, nou ser. I ti larzan li. Travayer, transpirasyon travayer ki ti pe ganny servi. I pa ti larzan Leta li. Zot ti kontan. E prezan ler pou pey nou, gouvernman pou dir, Msye, Madanm Abel pou mont lo televizyon pou dir koumsa napa larzan dan kof Leta. E apre sa rankont, komisyon i dir ki zot pe al travay lo sa polisi, an prenan kont bann pwen ki dimoun in met devan. E rapor final TRNUC pou ganny prezante avek Prezidan Wavel Ramkalawan mwan prosen. Divizyon pour dimoun aze e dimoun avek dezabilite dan Departman Lafanmir pe envit dimoun ki annan kek dezabilite ki bezwen lasistans pour aprose pour rod led atraver en fon ki dedye pour zot. Sa fon i egziste depi 2018 e i ganny en bidze 400 000 roupi toulezan pour ed dimoun avek dezabilite pour viv en lavi pli konfortab. Petrina Victor in vin fer bann prosedir pour son garson ki annan en dezabilite kapab ganny en lasistans. Najwan ki annan 10 an, i ne avek cerebral palsy, ki en kondisyon ki afekte son mouvman e balans, kot i pa kapab marse e fonksyonn normal. Petrina i dir ki Najwan i konmans lour anmezir ki i grandi, e i bezwen plis led dan form en pous spesyalize. Pour mwan sa vre li difisil. Well, ler nou'n ganny envite lafet zanfan le 1er Zen, nou'n ganny sans zwenn sa bann dimoun ki konserne regarding sa bann manrmay dezabilite, e in demann ou ki ou problenm, nou'n eksplik zot regarding nou zanfan konmsi ki nou bezwen. Pour mwan, mon zanfan, ler mon get son sitiasyon, mon demande pour mon ganny en pous, zot pe al fer prosedir pour mon kapab fer mon ganny enn. Sa fon dan ki Petrina in fer laplikasyon pour ganny asiste ti ganny kree an 2018, zisteman pour asiste bann dimoun avek dezabilite ki dan bezwen. Divizyon pour dimoun aze e dimoun avek dezabilite ki administre sa fon, i dir ki napa bokou dimoun ki konnen sa fon i egziste. Son bi se pour nou asiste bann dimoun avek dezabilite, par egzanp avek bann lekipman. Kekfwa i annan bann lekipman spesyalize ki zot bezwen, ki zot pa neseserman ki annan isi. Apre osi, nou'n realize konmsi pour dir napa bann fasilite kekfwa ki pe asiste zot pour fer bann modifikasyon kot lakour, par egzanp, pour fer li vin pli disable friendly, pour zot kapab konmsi viv en lavi pli endepandan. Luckius ki annan 13 an, in ne avek en kondisyon ki fer ki a en pwen son ronyon pa ti pe marse. In pli tar devlop lezot konplikasyon tel ki problenm dan misk, difikilte pour aprann e retar dan son devlopman. I en dimoun ki'n ganny asiste atraver sa fon. Luckius li, ler i parey in isi, i kontan at large li. I kontan en ta space pour li zwe. Me prezan defwa la i pran salon antye pour li. Salon pa ase pour li zwe. I a met tou son bann keksoz partou, prezan si ou pase, ou tap avek la. Oubyen ou bezwen tire pour ou monte, i pou dispite ek ou, i pou fer bann problenm ek ou la. Enn tourn isi, i ti bezwen al, i ti kontan pour li al zwe deor. Be ler pour li al zwe deor, ki mannyer deor ti ete, i pa ti pe permet pour li kapab zwe deor mannyer li anvi. Ler lapli i tonbe, i fer ki ti annan en gro basen delo ki ti reste la. Sa basen delo, menm si ler lapli in aret tonbe la, i reste pour de trwa zour la, basen delo. Prezan i ti kontan pour zwe dan later. E prezan avek sa kondisyon nephrotic syndrome ki i annan la, ou bezwen vey li kont lenfeksyon. Alor, i pa pe agreab pour li al zwe dan later. Prezan ler mon ti okouran pour dir atraver nou DA, Miss Nicole, i ti dir mwan pour dir, be, mon ti met mon bann sitiasyon devan li. Mon, be, i annan led, lasistans ki Disabled and Elderly Fund i ofer pour sa bann kalite sitiasyon koumsa. Prezan ler i ti ankouraz mwan pour mwan avans devan, mon al rod led. Zot in fer sa area la deor, apre zot in extension sa lavarang la ki ler lapli i tonbe, i pa kapab al deor. I zwe laba lavarang, i met son bann indoors laba lavarang, i zwe avek. Sa fon i ganny en bidze 400 000 roupi par an pour ed bann dimoun avek dezabilite viv en lavi pli konfortab. I annan 46 laplikasyon pour sa lannen, e divizyon pour dimoun aze e dimoun avek dezabilite ki baze dan Oliadi Building anvil pe envit dimoun avek dezabilite ki dan bezwen pour apros zot. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral en prozedlwa pour etabli en nouvo komisyon ki apel Komisyon lo Lalwa Sesel. Rol sa komisyon se pour revwar bann lalwa Sesel avek bi pour konsey gouvernman ek Lasanble Nasyonal lo bann nouvo lalwa e osi propoz lamannman dan lalwa egzistan. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant sa proze dan Lasanble Nasyonal bomaten, kot in dir ki gouvernman i swete ki sa komisyon a ede adres serten problenm ki pei pe fer fas avek. Bann komisyoner lo sa komisyon pou konpri Attorney Zeneral, bann ziz ki'n pran retret e bann avoka, e zot pou ganny lasistans en direkter. Sa prozedlwa pou'n pas dan staz lir en trwazyenm fwa ozordi, anvi ki dirizan zafer gouvernman in demann plis letan pour verifye en seri lamannman ki'n ganny propoze pandan staz komite. Ler Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant prozedlwa lo kreasyon en nouvo komisyon lo lalwa Sesel, i ti koz lo responsabilite ki sa komisyon pou annan, prensipalman pour fer revizyon, fer reform e raport lo bann zizman enportan ki pase dan Lakour Siprenm ek Lakour Dapel. Konman en parti son louvraz, komisyon pou bezwen fer bann konsiltasyon piblik e resers aprofondi lo bann lalwa avek bi pour vin avek en bann solisyon pour bann defi ki lasosyete pe fer fas avek e asire ki Sesel i reste azour avek bann devlopman lezislatif Sesel. Sa bann problenm i annan ki konsern teknolozi lo finans, litilizasyon kanabis, maryaz menm seks, drwa LGBTI, avortman, sanzman klima e drwa dimoun avek dezabilite. Msye Speaker, i annan promes ki parti LDS ti fer dan son manifesto ki pou bezwen en antite ki spesyalize e endepandan pour etidye e konsider bann kad legal ki pou bezwen ganny mete an plas. Par egzanp, LDS ti promet pour protez later lagrikiltir pour ogmant sekirite alimanter Sesel. E sa pou bezwen bokou zefor pour balans lentere ant servi later pour lakaz, proze touristik, lafore, konservasyon lanvironnman. I osi annan bann nouvo devlopman dan lemonn, par egzanp, kot en madanm i agree pour anmenn e donn nesans en zanfan lo lapar en lot dimoun ou en koup. Avek sa prosedir, i vin en bon pe konplikasyon ki relevan pour Sesel, an vi ki tou keksoz i ganny globalize dan sa lemonn ozordi. Konman parti son manda dan revizyon lalwa, sa nouvo komisyon pou pran fonksyon Komisyoner Revizyon Lalwa ki dan Statute Law Revision Act, Cap 232, ki pou ganny retire avek laprouvasyon sa enn prozedlwa. En lot fonksyon kle ki sa komisyon pou gannyen, se pou fer scrutiny lo bann dokiman legal avan ki zot vin kot Lasanble Nasyonal e apre ki zot in vin lalwa. An se moman, sa fonksyon pe parsyelman ganny fer par en komite Lasanble Nasyonal, sa i Komite Scrutiny of Bills. Se lo sa enn fonksyon sa nouvo komisyon ki serten manm Lasanble Nasyonal lo toulede kote latab ti soulev zot konsern. Sa lalwa dan son form ki'n ganny gazete ki mwan mon pa tonm dakor avek, se lo kote pre-legislative scrutiny, ki en rol ki Lasanble in ganny donnen par Konstitisyon. Konstitisyon, parey nou konnen, i lalwa siprenm nou pei, e anba Lartik 77 i donn nesans nou Lasanble. E Lartik 85 i donn travay ki nou Lasanble i fer. En travay lezislatif, vedir pour fer e pas lalwa dan nou pei. Sa lalwa, ler ou get li ozordi, i en lalwa ki, mon pa le al as far as dir ki i pa konstitisyonnel, me mon anvi dir ki i tir sa pouvwar ki Konstitisyon, or i dilute sa pouvwar ki Konstitisyon i donn nou konman en Lasanble pour egzekit sa louvraz lezislatif. Lot konsern ti lo lefe ki sa komisyon pou ganny manda fer lanket lo si lalwa ki Lasanble in pase pe akonpli zot bann lobzektif, ki serten manm pa ti neseserman dakor avek son rasyonal. E en bann pwen for dan sa lalwa ki zot pe dir, rezondet ki zot war nesesite pour kree en komisyon, nou abilite konman en parlman pour nou kapab annan sa rol pour anmenn lalwa, pour egzers sa scrutiny. Si gouvernman li menm li ti santi pour dir nou napa sa power, nou napa sa pouvwar, i ti devret fer bann diferan attempt. Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges, ki ti parmi bann premye manm pour koz lo sa prozedlwa, ti reasir Lasanble Nasyonal ki sa nouvo komisyon pa pou pran zot fonksyon. Si en komisyon ki annan kapasite, konesans e konpetans in regard en lalwa ki'n ganny propoze par gouvernman avan ki ariv kot nou, napa nanryen, mon pa vwar ki i annan okenn lenterferans oubyen okenn lenzerans, etandonnen ki se pa nou ki propoz lalwa. Se gouvernman ki propoz lalwa e lalwa i ariv kot nou ler gouvernman i santi li bon pour met li devan nou, pa avan. Donk, mon pa vwar nou annan sa lespri ki nou pe kekfwa retir en serten fonksyon avek Lasanble e nou pe met li dan en komisyon. Mon krwar ki i apropriye ki en komisyon ki fer sa kat keksoz, i kapab fer li dan en fason holistik. E si nou tir en bout avek, i pou annan en defayans. Apre ki tou bann manm ti'n koze, Vis Prezidan ti reponn serten pwen ki bann manm ti'n fer resorti, kot i ti repete ki pouvwar lezislatif Lasanble Nasyonal pa pou ganny afekte, me plito ki travay sa komisyon pou fer travay Lasanble vin pli efektiv. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay in prezant son leskiz avek Lasanble Nasyonal, parey Speaker Roger Mancienne ti'n demande dan son ruling yer. Ti osi annan en let ki Msye Pillay in ekri e ki in refer konman en personal explanation with apology ki Speaker ti lir parsyelman bomaten. I pa kler ki annan dan sa let, Speaker ti anpes Msye Pillay fer referans lo konteni sa let e dir ki zot pou adres sa size en lot ler. Onorab Pillay, eski ou pare zis pour fer en apology? Sorry, mon demann Onorab Pillay en kestyon. Mon a pran point of order apre. Mr Speaker, you have it. Onorab Pillay, mon pe demann ou fer sa apology avek Lasanble, en senp apology, de mo, kat mo i a sifi. You have it, Mr Speaker, an apology. Please. Please, ou konpran tre byen ki mon pe dir, mon pe dir ou apologize ek Lasanble. Mr Speaker, mersi. Ou'n dir mwan ekrir. Onorab Pillay, non, mon pa pe retourn lo la. Sorry, sorry. Mon pa pe donn ou laparol pour lot keksoz. Mon pe dir ou si ou pare pour apologize la. Mr Speaker, ou annan dan, in the internal words of Honourable Henry, ou demann mwan pour apologize, mon apologize. Mersi Onorab, mersi Onorab Pillay. Mon pou pran konsiderasyon bann komanter Onorab Pillay dan en lot lokazyon e nou a met sa dan biznes Lasanble. Delegasyon naval Endyen sorti lo bato INS Kolkata ki'n dan pei pour partisip dan parad alokazyon lafet nasyonal, in fer en donasyon diferan vitamin, mask, tet dorye, blanket pour bann dimoun aze kot rezidans dimoun aze Rivière Anglaise. Sa aktivite in organize atraver Haute Commission Lenn isi e Jyoti Foundation. Premyer Dam Linda Ramkalawan, Sekreter Prensipal pour Departman Lafanmir Clive Roucou e Direkter Zeneral Divizyon pour Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite Rosa Morin ti osi prezan letan Kaptenn Singh Khurana ti remet sa donasyon avek bann rezidan sa lakour. Dokter sorti lo sa bato ti osi konsilte sa bann dimoun e donn zot bann pti konsey si zot ti annan okenn problenm, par egzanp tansyon o ou disik ba. PS Roucou i dir ki sa donasyon i enn bann kolaborasyon ki zot annan avek zot bann partner. Indian High Commission i enn nou bann partner ki nou travay tre pros avek. E zot in vini avek sa linisyativ pour kot nou bann home, pour zot fer sa pti medical check-up avek nou bann rezidan e provide bann vitamin pour nou bann rezidan, akoz zot annan zot dokter spesifik ki avan sa in ganny donnen, nou'n fer sir ki check-up in ganny fer, sa i an term zot tansyon, zot dyabet, zot lasante an zeneral. So, it's en kolaborasyon ant sa korvet Endyen ki la avek nou departman ek Minister Lafanmir, Youth and Sports. En zonm 50 an ki reste Perseverance in ganny arete ozordi dan en ka kas lakaz. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver 8h30 bomaten. Lapolis i dir son zofisye ti reisi aret sa sispe sir plas kot sa lakaz ki ti'n fek kase. Sa sispe i ekspekte pas ankour demen. Touzour Perseverance, i annan en lot zonm aze 32 an ki pe ganny detenir an koneksyon avek en ka kas loto e vole. Sa ti arive yer swar. Lapolis i dir ki i ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h30 e baze lo lenformasyon ki son zofisye ti'n ranmase, zot ti kapab aret sa sispe e rekiper propriyete ki ti'n vole. Lapolis in remersi lakominote pour zot led dan sa de ka e ankouraz manm piblik pour kontinyen zet en koudey lo lakour zot vwazen e kominote e pour raport okenn aksyon sispe ki zot remarke. E dan en lot ka, lapolis, Marvin Dubel, 34 an, sorti dan distrik Baie Lazare, pe rimann prizon Montagne Posée pour de ka kas loto e vole e en ka andomaz propriyete. Sa bann ka ti ganny anrezistre kordgard Mont Fleuri e kordgard Santral resaman. Marvin ti formelman ganny sarze devan lakour yer. Mazistra ti'n larg li lo kosyon lavaler 11 000 roupi, me lefe ki i pa'n reisi pey sa sonm, 11 000 roupi, alor in bezwen rimann. Sa akize pou repas ankour Lendi le 18 Zilyet. Nou'n aprezan ariv a lafen nouvel pour tanto. Bonswar.